Kaks või ühtede mängimine ja need kaks või ühtes on siis kahte eri tüüpi praegu, mis me vaatame. Ehk siis üks laheneb tuuri, teine laheneb molli. Vaatame selle, mis laheneb molli. Et see on nagu Blue Bossa esimene järgnevus. D-pool tiim 7, G7 ja C-pool 7. Ja nüüd seda järgnevus saab mängida kolme häälselt paremas käes, pluss vasakas käes on nelja, seal on bass. Ja eri pööretes. Kui me vaatame seda D-pool timmi nagu F-molli, siis me saame siit paremas käes nagu kolm erinevat F-molli pööret. Ja lahendame ta siis G7-sse. Ja kogu aeg samad helid liiguvad. Et see D-pool timmis F-noot jääb paigale ja siis madal kvint liigub põhitooni G7-sse ja terts, see septim liigub G7 tertsi. Ja nüüd siit liiguvad need helid jällegi C-molli, septimisse ja tertsi. Et see häälte liikumine on kogu aeg sama. Nüüd järgmine pööre on sellest siin. Jällegi F-noot jääb paigale. Bass ja C liiguvad pooltooni alla. Ja nüüd jääb G-noot paigale ja liiguvad siin. Ja kolmas variant. Jällegi need liiguvad pooltooni alla. Siis kordan veel üle. Ja kolmas. Sama lugu on ka siis järgnevustega, mis lähenevad tuuri. Lihtsalt akordid on natuke erinevad. Esimene akord on siis D-moll 7, teine on ikka G7 ja kolmas on C-mai 7. D-moll 7 on nagu F-tuur D-bassiga. G7 on nüüd sama nagu selle eelmine ja C-mai 7. Ja Blue Bossas oli meil sama järgnevus, aga lihtsalt alguse S-ist. Teine variant ja kolmas. Et neid kolme varianti siis nii molli laheneva kui ka tuuri laheneva järgnevuse puhul siis harjutage erinevatest helidest. Need on seal Google Docsis olemas.